To aphrangsi neli la Jiten Phangcho YouTube Presence a-channel nangkelangver akorte ingjir atum aphan sitame neli ahin pen kardom pilo, kardom. Lasi labangso channel kimi lang pulote nanglitum ako labangso channel sitame nanglitum subscribe tha, like, comment pitha, lapen labangso video che-share tha. Neli labangso video kaselam lake non la PGR VGR aputhak alam, la Council kachari Tuliram Ronghang arideng pen klemkle tik abangke neli labangso video sitame neli selam ponbomji lapen neli paklangdunbomji. Lasi la kadokave labangso PGR VGR kachesong aputhak alam kadokave sitame ining alam chepaklang-et nangji, lapen labangso alang arideng pen tharlele tik lapen klemkle tik ke labangso video sitame ilitum social media along pachethang pet nangji pusi neli labangso video share tha pusi nanglitum aphan choningrilo, la kelangbom atum an aphan sitame. Neli puthot pini sitame ako vangthu nangkoklo. Kopi apot ma la, kopi apot ma pulote labangso asai klemkle tik, la Tuliram Ronghang klemkle tik ke neli sitame ning ingsamse. Labangso ning ingsamse apotsi neli labangso video sitame neli channel pen sitame neli bonai limdetlo. Lapen neli labangso alam arjan selam limdetsi neli ningje limdetlo. Lasi Karbi Anglong arat kedo atum an sitame labangso PGR VGR alongle lapen la Sarthe Phangcho alongle la kedo Bihari atum aphan tharlele tik abangke ilitum kachesong abangke ington nangne. Lasi labangso PGR VGR alongle kachesong keja atum aphan sitame nanglitum alam sitame nelitum arjuverji lapen nanglitum kachesong amo si nelitum sitame la Facebook, YouTube pen sitame nelitum ta nangchesongdunji lapen nang-arjapdun thepji. Lapen nang-arjapdunbomsi labangso alam aputhak PGR VGR klem alongle along eviction si tik abangke nelitum sitame labangso YouTube lapen Facebook along sitame nelitum lam kaningjedunji lapen aparta nelitum ning kangsamsedunji lapen kachesongdunji aphan nelitum ta ingtonte. Lapen nanglitum alongsi nelitum ta nang-arjapdunji. Lalo, lasi labangso video anuttin sitame chepi chepajir nangji lapen pachethang nangji lapen social media along labangso kachesong abangke nelitum par-omplum nangji pusi neli ahin pen ta choningrilo. Lasi ako puthot pini labangso video neli selam thulo. Lasi ladak Council kachari, Team Karbi Anglong Autonomous Council kachari, CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame batai batai nangliphan choningrilo, nangli labangso asai abangke Karbi arat atum aphan dengpivek nangji. Lapen Sarthe Phangcho alongle alang methang alongle chelongthuvek nangji, arideng pivek nangji. Lalo jasemet nangkedemand abangke. Lapen labangso PGR VGR alongle abangke nangli abatai batai kechak ta arji ding onglo. Achiklo aningkan choklet vanglet setame labangso aputhak non puta klemji puke puver, ningjever setame klemkledet aputhak si nelitum ke kaike tame nangliphan kachesong ke ingtonte. Labangso kachesong, PGR VGR alongle kachesong atum aphan setame nangli anut anut aphan nangli amek jongsit jongsit kangchek, kangchingrin tekang, lapen nangli kether tekang. Nangli la Tuliram Ronghang, nangli non kikhibom labangso Autonomous Council lapen Karbi Anglong adang aphan nangli chephalang nuri. Lapen Karbi akhei atum aphan paviri. Neli ladak pen apuji abangke. Lasi nangli kopini, kopisi nangli aman dolang. Nangli Council kachari, Karbi Anglong Autonomous Council a-leader konatsi nangli man kedolang. Nangli non rat athengno nangli anut anut aphan kangchek, anut anut aphan phone pen kether, anut anut aphan hala comment ketok kechokche anta kenep, jer phate kebeng, lapen party ale kepathe, lapen khei, lapen jutang, lapen la kadokave setame nangli kaphalangno pon abang. Lasi pini labangso a-channel achatai along pen nangliphan jasemet abangke nangliphan neli ta ning ingsamse lapen nangliphan labangso achatai pen nangliphan condemn lo. Lasi nangli klem serang oi, mentu si klemji ma, lale nangli lamchak chipinon lapen labangso lamchak ke nangli klemji pu alam chabang nang chipiverlo. Si labangso lamchak kachipi chok kechokche nangli kam ama nangli thurplura nangli klem nangji. Nangli Lam ningje parlilin parlolo. Aphi apot aphrang, aphrang apot aphi. Lapen nangli lam kaningje abatai tin rat aphan kechak ta nangli kapapleng pu ave. Nangli pulo, neli along ke police force ave pu. Ante police force ave pulote nangli along jongsi police, army lahai ave pute chonsi ante arnisi haladak Diphu along PGR, VGR along le kachesong, alangtum nangliphan lo ipak nang kepiji pu, alangtum aron ateng pen peacefully pen kevang ahut ke, kopi pusi ante nangli Black Commando atum lapen army lapen police atum kopi pusi ke-ong var along te, kopi pusi hele kepa-ap ekdom kepachok kepatheng, so-arloso atum aphan tame areng kepaso, sopeso aphan areng kepaso, pini social media along amek kachepaklang, si kachelang, lahai anta pini theklong. Ante kopi pusi hala Bihari, PGR VGR along kedo Bihari atum aphan ke kopi pusi nanglitum pini an setame bipar biha kam pachoklem longbomlang? Kopi pusi pini ante hem pachikim longbomlang? Kopi pusi pini ante hemso, ration card, ason ason trading license kopi pusi nanglitum kepibomlang? Hithi kulat kopi pusi kapachojor longbomlang ante? Modna Johan, alangli nangliphan akeng pak arum nangbilap, nangliphan choi pen nangkaripi, nangliphan si an nangkapacho pu nangpulap, ko-an nangliphan asorsar ke nangli thangta alangli vi thekthe. Pini anta Modna Johan aphan thangta alangli nangli, Modna Johan aphan nangli pini anta thangta nangli klem thekthe. Thangta nangli vive. Bonta Karbi atum aphan ke jer bengpiklo, phatek bengpiklo, phone pen tharpiklo, areng ta pasolo, cheneklo, phatek benglo. Nangli Karbi akhei aphan keraiji le nangli council kechari kali nangli. Pini Karbi arat atum ning kangsamse, student atum an setame nangliphan social media along nangliphan ning kangsamse kecheplang, nangliphan kopisi nangkepulo, nangliphan nangkangtonjo, nangli chelangtha labangso video. Chelangtha. Karbi আংলং টো পিচ এ নহ'ব। এইটো কি মাৰা কথা আছে নেকি? আমি পিচফুল ৰেলীহে গৈছে, হয়নে নহয়? তুলিৰাম ৰংহাং কুত্তা হয়নে? মানুহ হয় এইটো। চা, এইকেইটা কি? এইকেইটা কি? কিয় ব্লেংক ফায়াৰ মাৰিব লাগে? আমি মানুহ নহয় নেকি? সিহঁতৰ কি ইয়াত খিৰণীতে বিহাৰী সিহঁতৰ কি উঠাব নোৱাৰে? আমি কাৰ্বি মানুহ কাৰণে সি উঠাব পাৰি আছে। তুলিৰাম ৰংহাংটো কুত্তা হয়, মানুহ নহয়। চুতমাৰণি তুলিৰাম ৰংহাং। সি নমৰা তাক আমি কাৰ্বি আংলংটো ছেপাৰেট ষ্টেটো নাপাব, একো নাপাব। সি খালি পইচা কাৰণেহে কিবা হৈ আছে। এইকেইটা কি লাভ আছে সি মাৰা এইকেইটা? কি আমি পিচফুল ৰেলীহে গৈছেতো? কি বাল সি বকিব লাগে? কিলে বকিব লাগে সি? ইভিকশ্যন কৰিব বুলি কিলে, কি কিবা বকিব লাগে? কুত্তা নেকি সি? চুতমাৰণি তুলিৰাম। আমি কাৰ্বি মানুহ এতিয়া কি হাৰিছে বুলি সি ভাবিছে নেকি? আমি এতিয়া কাৰ্বি মানুহ এতিয়া ওলাম আৰু ওলাম। সি তাৰ জিন্দাগীত কি হ'ব এইটো চাই ল তুলিৰাম ৰংহাং। I challenge you, Tuliram Ronghang. Come and kill me, come and challenge her. You are not a doctor, you are a doctor, doctor. You buy your doctor degree, no shame. Ahoklo alangtum kepu setame. Alangtum aning kejangjelo. Apotsi nangliphan pini CM pu setame, pini Karbi Anglong nangli kechari abang aphan setame, nangliphan kopi pusi man avedet, nangliphan kero avedet. Nangliphan nangkangton nangkapenremsi kopi pusi nangliphan labangso video pen ajok nangliphan nangkachepaklang. Lake nangli Karbi arat atum aphan kachongthui kachobei, lapen nangli ingthin kachepathe, lapen nangli kangchek, kachenek thap, lapen ketheng thap, lapen aron re pen nangli jar kebeng apot. Nangli inutvet lo ma monit? Nangli phurkimo dopo ladak labangso Karbi Anglong nangli CM kechobom pusi Karbi Anglong arat atum aphan ko-ansi kesung keduk kedo. Kejok isinat ave, akejoi isinat ave, kemesen isinat ave puke labangso phurkimo abangke momo setame nangliphan ke nangchekimopo. Nangli setame doverve, ako laso isi a-video langtha. Nangliphan ko-anlo nang-apu nangliphan. Nanglitum aphu hi si kethap ko-an ta nangliphan nangpu abang dolo. Laso video chelangtha. Karbi Anglong arleng kethe atum. Karbi Anglong arleng kethe atum amatha arlo hi si do pulo labangke. Kethe alam abangke. Amatha arlo hi si avedet pu asonte hedi, lapu-an abangke amethang arat abangke bihai he, lapen pavi longle. Kalima. Jongsi alanglitum amethang arat atum aphan, amethang anghoi aphan chinghon hera, Karbi arat aphan lang pen kaching, kam keklempi pu asonte, pini arni abangke alanglitum labangso akam abangke pa-success etpo. Athe non amat alanglitum along power do, non amat alanglitum along jakong do, non amat alanglitum along rat do, lapen alanglitum kenangji ason hang pulote government asor kipipeji masi akam ave, lapen anpar abangke labangso alongle abangke illegals pen le ilitum ketharleji lapu kali, ilitum kelongji arai ateng lapen anpar abangke according to the Sixth Schedule laso ateng pensi, tribal areas ateng, laso aron alo ateng pensi itum kam keklemji aphansi kehang dam. Sitame lapu-an ta council along kachepahemphu atum abangke klem thekthedet, kopi apot ma pulote labangke alanglitum amatha along hedi kamatha ajakong kali pulo lake. Nanglitum jongsi kamatha mesen pu asonte, nanglitum jongsi kamatha kengding asonte, nanglitum jongsi Karbi akhei aphan chinghon asonte, pini Karbi akhei atum aphan kenep thap, pini Karbi akhei atum aphan kechok thap, pini phate kebeng thap, phun pen kether nangli klemkledetji apotlo. Hala keche kebe atum, hala PER VR along kedo chot achot kali, dak Karbi Anglong along kulat kachobi atum tame Karbi akhei aphan kachenek lapen kether lahai si nangli ingchek nangji lapen nep nangji. Nangli Karbi angphun keraiji abang kali, nangli Karbi alongle keraiji abang kali. Neli sitame lake neli ning samse. Lahai ta nangli abir bang padopik nangli Karbi Anglong along. Abir bang chepadopik, alam ki chepadopik. Kopi apotlo ma pulote nangli ne kechepathe lapen nangli kasedeng. Mane hele bano, niyom si laso PGR, PGR ni song kechokche pulang di pana apa? Di pana apa? Nangtum na Tuliram Ronghang si go back. Di pana pichilo to. Di pana kengbo to. Laso ateng angthin kethe asonte, bang akhei tang chodidrak un-eji apotlo. Noi Karbi akhei aphansi che-oi naret, che-oi naret. Nangli pudamlo bote Karbi pu nangli chipuyonglo. Nangli Karbi kali, nangli ke Bihari atum aphansi nangli ke kachinghon. Mo ha Karbi akhei jongsi hemprek lok det ta ha Bihari atum along do noi nangli ke. Nangli CM kemanji a-ot masa ave, lapen CM keman ta nangli thang akeme a-ot ta avelo. La thang kejok van ta Karbi Anglong avelo. Lapen so-arloso atum aphan tame sopinso police atumsi ketheng kechok. Labangso aning kangsamse kechepaklang la women ason atum ta nangliphan nangkepu la chelang tha. Tuliram Ronghang murdabad, Amarsing Tisso murdabad, Amarsing Tisso go back, Tuliram Ronghang go back pu kopisi nangtum nephan nangkepulo. Netum ta Karbi ke, ne ta Karbi ke pulo. Alangliphan le pupe pude nelitum komatsi pupo, alanglisi nangkachiri ke. Karbi Anglong chari un, chari thek pusi alangli nangcharilo ke. Apotsi nelitum ta ning kethe ko-an pen ne ning thelo, ning aronglo, alangli nangcharilo. Neli ilitumsi kepabat mati. Alangliphan sitame pini arleng kethe CM nangmandet pusitame Karbi Anglong arat si alangphan CM pamanlo, nelitum ta ning thelo, alangliphan le pupe, alangliphan le pudamde, pute alangli keklemji abang klemkledet apotsi lake nelitum ke pu nangkoklo. Doctor Tuliram Ronghang, alangli ke khei aphan kachinghon kalisi, bang akhei aphansi inghonro, Bihari aphansi inghonro. Nangli khei aphan chibikoksi bang akhei aphansi inghonro. Haladak aron re pen PGR VGR along bang longle nangcherai pidet atum aphan ke nangli thangta pupesi ili Karbi khei hijan aphan nangli rat aso aphansi nangli haladak photo ke-er kachikup atum aphan, aphu ke-er kachikup atum aphan pini nanglopak nangtoipaksi Karbi kachesong abangphu bangphi atum aphan kepatheng, kepachok, kepatur, kepadong, kepasak, avi aphik pajang sensan ko-an. So-arloso, sopinso det kali, so-arloso atum ta ning kangsam ave. Nangliphan social media along pen ajok nangliphan ko-an one, non nangliphan ning kangsamsi chepaklang, pini anke nangli chechinilo bo anke. Nangli konatsi CM aman kedolang. So-arloso atum aphan ketheng, so-arloso atum aphan kechok. Lapen isi abang ke non la DC kimi keman abang Nirola. Nirola Phangchopi setame, nangli setame kopi pusi so-arloso hijan aphan nangli kachinghon thekthedetlo. Nangli DC mandet pensi pini so-arloso atum ta kejok vanpo. Akaprek so-arloso ahotur, so-arloso atum aphan kachenek pen tame kejok longpo pu. Pini nangli kopi pusi labangso kachesong amo, laso areng keso along, labangso kachenek along kopi pusi nangli che-en un thekthedet pen charap un thekthedet ma. Nangli ta nangli dai do. Nangli pini Karbi akhei aphan nangli kachinghon thek-oji abang kali. Nangli pini an setame nangli Karbi akhei aphan nangli kacheraikom thekji aphan nangli ning kamatha ave nangli. Lasi lapu ke chokchedetlo nangli. Lasi nang Karbi Anglong Autonomous Council keja atum la Tuliram Ronghang setame nangli laso asai abang klem sarang-on nang kachiningrilo. Lapen la Karbi Anglong Nirola Phangchopi, DC, nangli sitame la Karbi Anglong ahomoisa ahut so-arloso atum aphan kachenek punon ba ajat punon nangli anghor che-en duntu lapen nangli cheraikom dun nangji. Kalile pute nangli thangta ale avelo nangli lapu ke Karbi Anglong along inut DC kemandun pen ale avedet pu nangli. Lalo, lasi jasemet nanglitum aphan choningrilo, Karbi Anglong Autonomous Council lapen ladak Karbi Anglong kadokave social organization atum aphan sitame lapen kadokave kethe keding atum aphan sitame neli kachoningri abangke labangso PGR VGR along alongle abangke itum chesong peme ka klemkle tik pen chesong, klemkle tik si, klemkle tik ke ilitum kachesong ington nangne pusi neli labangso video selamlo. Lasi labangso video anuttin aphan che-share tha lapen kelang mi atum lang pulote subscribe nangpipi tha. Laso sa akimi akuli atum labangso aputhak chetheklong bomji aphan. Kardom.